Le, awle. Reaction ei hung nei nawk ding a na, Pathien zarin hun ṭha hun awm tak ei hang nei thei nawk a. Tuta vela reaction ei hang nei ding hi Tawnmang Lasi 15 Leaf, Caroline ti hla kha reaction thawna ei hung nei ding a na, ngainuom um tak ning a tih, nal khawm a nal a, voi khat ka lo ngai vut ta a, vawisun khan. Chuleiin chun nal ka ti em em leiin vawizan hin reaction thawna hung nei ding a nih. Phur khawm hi ka phur em em el a. Thil dang hril ta lovin hang ṭan chu ta lei tih. A nu nung kawl ni tih. Osaka Zote. Musician pa kha ni. Hmarhai official music video tieng pang hin nasa takin, tulai a thar a tharin hma ei sawn ka hriet a. Lawm um ka ti khawp el a, ka lungril takin. Hma tieng pei hi neka hmasawn nawk zuol lema hnam danghai, mi danghai hmu ding khawma a mawi zuol bik em em el a, hienga video changkang an hang nei thei. Inpak an um tak zet a nih. Mukhenz Boy hai inpak an um em em el a nih. An hmalakna hi Hmar hnam ta ding khawma a ṭha a. Chun, ṭhangthar hung um pei hai ta ding khawma a ṭha nghe nghe bawk a nih. Hla chun la sakna hang ngai sunzawm pei tih. Khawnge i um le, nizana ka tawnmang lanu kha, i lo let le dawn nang e. 15 Leaf a thiem khawp el a nih. 15 Leaf hi a rawl hi. Rock khawm ni sien la, sawt khawm ni sien la, thiem vawng. Zanin chu ka mumang a lo kal leh la, van chung sanga thlawkin min lenpui leh la, chung ral khian min hruaiin ka biang. Wow. Chuan zan mut sin ka kham tawk ngei ang. Chuan zan mut sin ka kham tawk ngei ang. Tuta hi full song a la ni naw a, Tawnmang Lasi hi. Liki le Mukhenz Boy hai bawk hung buoipui an ta. Liki tieng le full video ngaithlak thei ding ni awm tak a nih. Aw, hang ngai khawm khan ka lungril hi mi them em em el a nih. 15 Leaf hi rap tieng pang, hla rock tieng pang khawm ni sien la, hla inawi, hla innem khawm ni sien la, a thiem em em el a. A rawl hi mi in, iemani ti tak hin lungril hi a them, ei hang ngai phu dan tawkin, chang kha dan tawkin mi hi ei them nghal el a, hi hi inpak um ka ti em em el a na. Hi live-a hai va perform sien la khang awm khan a thiem phak tho a nih. Studio-a recording an thaw hai chu edit bek bek a ngai ta naw ni, hla sak an thiem hai an hung sak tak tak hin chu. Chuleiin chun Mukhenz Boy hai hi inpak an um ka ti a, chun 15 Leaf hi inpak a um ka ti bawk a nih, eini Hmar nau laia ding hin chu a thiem, hma tieng peia ama hla sak hai hi ṭhangthar hai ngainuom um ti takin ngai dinga an hung sak pei khawm ka ring bawk a nih. 11 April 2023 hin suksuok a ni ding a na, chu chu Lersia apps-a en thei ning a ta, chu chu man hlawm tea en theina khawm a ta, man tam deuna en thei khawm ning a ta. Hmasaka, iem a ni aw? Tawr. Mukhen's Boy haiin an siem thaw, Excavation Studio haiin an siem thaw, inlar deu, Luithli an ti kha. Kha Luithli hung siemtuhai thaw khan hung ni ding a na. Tuta an producer pa khawm Excavation Studio hai thaw an na. Hi takin Ojeka Zote, 15 Live, Kalmawi Zohmar, Hana Pena, Hana Pena, chun Robinson Purulte, Gospel Faihrim, Boya Lalsanglien, LYN Pulamte, Bethel Remsangpui, Dorothy Pakhungte, Dorothy Pakhungte, production member, production manager chu Jason Zote le Zion Hmar, chun Robinson Purulte. Camera chu Mark Bapui Duduk Zate hi a na. Excavation Studio neitupa hi a nih. Chun OP Duduk Zate, location, sound, Eming Hrangchal a nia. Score le music hai hi, keyboard hai hi Mark Bapuiin a thaw vawng a nih. Chun lyrics hi 15 Live hai thaw a na. VFX le compositing hi Duduk Zate thaw thaw a nih. Hi film, Caroline ti hi a film hming a ni ding a na. Lersia apps-a khan April ni 11, 2023 hin suksuok a hung ni ding a na, release a hung ni ding a na. Chu chun lo ve en pek seng dingin thlirtuhai popo ka hung fiel cheu ni raw se, ṭhahnemngai takin. Kha po kha ni sien la reaction a hung thaw thei tawk chu. Inhun phawt raw se. Hmar hnam vul zing raw se.